Gulai ikan tongkol rasanya gurih dan sedap banget ya teman semuanya. Ada bawang merah, bawang putih, kunyit, jahe, cabai merah yang besar, cabai keriting yang merah, cabai rawit merah, dan kemiri yang sudah disangrai. Bawang merah yang sudah diiris tipis ya. Bumbu yang sudah dihaluskan ya. Serai yang sudah digeprek, lengkuas geprek, daun jeruk purut yang sudah dibuang tulang daunnya dan daun salam, ketumbar bubuk, jinten bubuk, merica bubuk, ini ada kayu manis, kapulaga ya teman semua, dan cengkeh, ada garam, gula pasir, dan kaldu jamur. Oh maaf, ini kaldu bubuk teman semua. Ada asam jawa.